Sonnet cabalistique. Dans notre vie âcre et fiévreuse, ta splendeur étrange apparaît, phare altier sur la côte affreuse, et te voir est joie et regret. Car notre âme que l'ennui creuse, c'est d'enivrer à ton attrait, et te voudrait la reine heureuse d'un monde qui t'adorerait. Mais tes yeux disent, Sidonie, dans leur lumineuse ironie, leur mélancolique fierté, qu'à ton front, d'où l'or fin rayonne, il suffit d'avoir la couronne de l'idéale royauté. Matin. Voici le matin bleu, ma rose et blonde amie, lasse d'amour, sous mes baisers, s'est endormie. Voici le matin bleu qui vient sur l'oreiller, éteindre les lueurs oranges du foyer. L'insoucieuse dort, la fatigue a fait taire, le babil de cristal, les soupirs de panthère. Les voraces baisers, les rires perlés, et l'or capricieux des cheveux déroulés fait un cadre ondoyant la tête qui penche. Nuit fière de ses contours, la gorge blanche, où, sur les deux sommets, fleuri le sang vermeil, se soulève et s'abaisse au rythme du sommeil. La robe, ni de soie, à terre est affaissée. Hier, sous des blancheurs de batiste froissée, la forme en a jailli libre, papillon blanc, qui sort de son cocon, l'aile collée au flanc. À côté, sur le haut talon, sont les bottines, qui font petit pied ses allures mutines, et les bas, faits de fils de la Vierge croisée, qui prennent sur la peau des chatoiements rosés. Et par dans les coins de la chambre muette, je revois les débris de la fière toilette qu'elle portait quand elle est arrivée hier, tout imprégné encore des senteurs de l'hiver. Sonnet d'Oaristis, tu me fis d'imprévus fantasques aveux, un soir que tu t'étais royalement paré, haut coiffé, et ruban ponceau dans tes cheveux, qui couronnaient ton front de leurs flammes dorées. Tu m'avais dit, je suis à toi si tu me veux, et, frémissante, à mes baisers tu t'es livrée. Sur ta gorge glacée, sur tes flancs nerveux, les frissons de Vénus perlaient ta peau nacrée. L'odeur de tes cheveux, la blancheur de tes dents, tes souples soubresauts et tes soupirs grondants, tes baisers inquiets de lionne joueuse, m'ont, à la fois, donné la peur et le désir de voir finir, après l'éblouissant plaisir, par l'éternel mort, la nuit tumultueuse. L'heure verte, comme bercée en un hamac, la pensée oscille et tournoie. À cette heure où tout estomac, dans un flot d'absinthe se noie.
et l'absinthe pénètre l'air, car cette heure est toute émeraude. La pitié aiguise le flair de plus d'un nez rose qui rôde. Promenant le regard savant, ses grands yeux d'aigle marine, Circé cherche d'où vient le vent qui lui caresse les narines. Mais, vers des dîners inconnus, elle court à travers l'opale de la brume du soir. Vénus s'allume dans le ciel vert pâle. Souvenir d'avril, le rythme argentin de ta voix, dans mes rêves gazouilles éteintes, chant d'oiseaux, bruit de source au bois, qui réveille ma joie éteinte. Mais les bois n'ont pas de frissons, ni les harpes éoliennes, qui soient si doux que tes chansons tyroliennes. Parfois le vent m'apporte encore l'odeur de ta blonde crinière, et je revois tout le décor d'une folle nuit printanière. D'une des nuits où tes baisers s'entremêlaient d'historiettes, pendant que de tes doigts rosés tu te roulais des cigarettes, où ton babil, tes mouvements, prenaient l'étrange caractère d'inquiétants miaulements, de mordillements de panthère. Puis tu livrais tes trésors blancs, avec des poses languissantes, le frisson emperlait tes flancs, ému des voluptés récentes. Ainsi ton image me suit, réconfort aux heures glacées, sereine étoile de la nuit, où dorment mes splendeurs passées. Ainsi, dans les pays fictifs, où mon âme erre vagabonde, les fonds noirs de cyprès d'if s'égayent de ta beauté blonde. Mais dans l'écrin du souvenir, précieusement enfermé, perle que rien ne peut ternir, tu demeures la plus aimée. Triolet fantaisiste. Sidonie a plus d'un amant. C'est une chose bien connue qu'elle avoue, elle, fièrement. Sidonie a plus d'un amant, parce que, pour elle, être nue est son plus charmant vêtement. C'est une chose bien connue. Sidonie a plus d'un amant. Elle en prend ses cheveux blonds, comme à sa toile l'araignée. Prend les mouches et les frelons. Elle en prend ses cheveux blonds. Vers sa prunelle ensoleillée, il vole, pauvre papillon, comme à sa toile l'araignée. Elle en prend ses cheveux blonds. Elle en attrape avec les dents, quand le rire entr'ouvre sa bouche et dévore les imprudents. Elle en attrape avec les dents. Sa bouche, quand elle se couche, reste rose et ses dents dedans. Quand le rire entr'ouvre sa bouche, elle en attrape avec les dents. Elle les mène par le nez, comme fait, dit-on, le crottal des oiseaux qui l'a fasciné. Elle les mène par le nez. Quand dans une moue elle étale sa langue à leurs yeux étonnés, comme fait, dit-on, le crottal. Elle les mène par le nez. Sidonie a plus d'un amant. Qu'on le lui reproche ou l'enloue, elle s'en moque également. Sidonie a plus d'un amant.
aussi, jusqu'à ce qu'on le cloue au sapin de l'enterrement, qu'on le lui rapproche ou l'enloue, qui doit n'aura plus d'un amant. Chers os, sourires, fleurs, baisers, essence, après de si fades ennuis, après de si ternes absences, parfumez le vent de minuit. Illuminez ma fantaisie, jonchez mon chemin idéal, et versez-moi votre ambroisie, long regard, lisse, lèvres, santal. Car j'ignore l'amour caduc et le dessillement des yeux, puisqu'encore sur ta blanche nuque, l'or flamboie en flocons soyeux. Et cependant, ma fière amie, il y a longtemps, n'est-ce pas, qu'un matin tu t'es endormi, las d'amour, entre mes bras. Ce ne sont pas choses charnelles qui font ton attrait non pareil, qui conserve tes prunelles, ces mêmes rayons de soleil. Car les choses charnelles meurent, ou se fanent à l'air réel, et toujours tes beautés demeurent, dans leur nimbe immatériel. Ce n'est plus l'heure des tendresses, jalouses, ni des faux serments. Ne me dis rien de mes maîtresses, je ne compte pas tes amants. À toi, comète vagabonde, souvent attardée en chemin, laisse ta chevelure blonde flotter dans l'éther surhumain. Qu'importe quel castre pâle, au ciel troublé de ma raison, quand tu viens à longs intervalles, envelopper mon horizon. Je ne veux pas savoir quel pôle ta folle orbite a dépassé. Tends-moi tes seins, tes épaules, que je les baise, c'est assez. Sonnait Madame N. Je voudrais, en groupant des souvenirs divers, imiter le concert de vos grâces mystiques. J'y vois, par un soir d'or où valsent les moustiques, la libellule bleue effleurant les joncs verts. J'y vois la brune amie qui rêvait en vers, celui qui fit le doux cantique des cantiques. J'y vois ses yeux qui, dans des tableaux en caustique, sont, depuis Cléopâtre, encore grands ouverts. Mais l'opulent contour de l'épaule ivoirine, la courbe des trésors jumeaux de la poitrine, font contraste à ce frêle aspect aérien. Et, sur le charme pris aux splendeurs anciennes, la jeunesse vivante a répandu les siennes, auprès de qui cantiques ou tableaux ne sont rien. Madrigal, mes vers, sur les lames d'ivoire de votre carnet, font semblant d'imiter la floraison noire, les cheveux sur votre cou blanc. Il faudrait d'immortelles strophes à votre charme triomphal, quand dans un tourbillon d'étoffe, vous entrez follement au bal. Le sein palpite sous la gaze, et, fermés à demi, les yeux voilent leurs éclairs de topaze sous la frange des cils soyeux. Willis parisienne, empreinte d'un charme inquiétant, mais doux,
J'attends, voluptueuse crainte, la mort, si je valse avec vous. Soir, je viens de voir ma bien-aimée, et vais au hasard, sans dessein, la bouche encore tout embaumée, du tiède contact de ses seins. Mes yeux voient à travers le voile, qui laisse le plaisir récent, dans chaque lanterne une étoile, un ami dans chaque passant. Chauve-souris disséminée, mes tristesses s'en vont dans l'air, c'est caché par les cheminées, noires, sur le couchant vert clair. Le gaz s'allume aux étalages. Moi, je crois, au lieu du trottoir, fouler sous mes pieds les nuages, ou les tapis de son boudoir. Car elle suit mes courses folles, et le vent vient me caresser, avec le son de ses paroles, et le parfum de son baiser. Ma réponse, ce que je te suis te donne du doute. Ma vie est à toi, si tu la veux, toute. Et loin que je sois maître de tes vœux, c'est toi qui conduis mon rêve où tu veux. Avec la beauté du ciel, en toi vibre un rythme fatal. Car mon âme libre passe de la joie aux âpres soucis, selon que le veut l'arc de tes sourcils. Que j'aille ton cœur ou que tu me l'ôtes, je te bénirai dans des rimes hautes. Je me souviendrai qu'un jour je te plus, et que je n'ai rien à vouloir de plus. À une attristée d'ambition. Comme hier, vous avez les souplesses étranges des tigresses et des jaguars. Vos yeux dardent toujours, sous leurs ombreuses fanges, l'or serré de leur regard. Vos mains ont, comme hier, sous leur teinte d'aurore, leur inexplicable vigueur. Elles trouvent encore sur les touches sonores des accords qui frôlent le cœur. Comme hier, vous vivez dans les fécondes fièvres et dans les rêves exaltés. Les mots étincelants s'échappent de vos lèvres, écho des intimes clartés. Trop heureuse en ce monde et trop bien partagée, idéal et charnel pouvoir, vous avez tout et vous êtes découragé, comme un ciel d'automne. Le soir, n'arrive pas d'accroître et de parfaire encore les dons que vous a fait le ciel. Ne changez pas l'attrait suprême qui s'ignore pour un moindre artificiel. Il faut que la beauté vivante, écrite ou peinte, n'ait rien des soucis du chercheur. Et si la rose avait à composer sa teinte, elle y perdrait charme et fraîcheur. Dites-vous, pour chasser la tristesse rebelle, en ornant de fleurs vos cheveux, que, sans peine pour vous, ceux qui vous trouvent belle sauront le dire à nos neveux.
coin de tableau. Tiers des blancs était le sang, toute blanche était la chatte. Le sang soulevait la chatte griffait le sang. Les oreilles de la chatte faisaient ombre sur le sang. Rose était le bout du sang, comme le nez de la chatte. Un signe noir sur le sang intrigua longtemps la chatte. Puis, faire d'autres jeux, la chatte courut, laissant nu le sang. Sur un miroir, toutes les fois, miroir, que tu lui serviras à se mettre du noir aux yeux sur ses joues, la poudre parfumée ou bien dans une moue charmante, son carmin aux lèvres, tu diras. Je dormais reflétant les vers que sur l'ivoire il écrivit. Pourquoi de vos yeux de velours, de votre chair, de vos lèvres, pour ces atours, rendre plus éclatante encore la victoire. Alors, si tu surprends quelque regard pervers, si de l'amour présent il est distrait ou las, brise-toi, mais ne lui serre pas, petite glace, à s'orner pour un autre, en riant de mes vers. Croquis, beau corps, mais mauvais caractère. Elle ne veut jamais se taire, disant d'ailleurs d'un ton charmant des choses absurdes vraiment. N'ayant presque rien de la terre, douce au tact comme une panthère, il est dur d'être son amant. Mais qui ne s'en dit pas fou, ment. Pour dire tout ce qu'on en pense, de bien et de mal, la science essaye, n'a pas réussi. Mais pourquoi faire? Elle se moque de ce qu'on dit. Drôle d'époque où les anges sont faits ici. Une chatte blanche, chatte sans tache, je te demande, dans ces vers, quel secret d'or dans tes yeux verts, quel sarcasme sous ta moustache. Tu nous lorgnes, pensant tout bas que nos fronts pâles, que nos lèvres déteintent tant de folle fièvre, que nos yeux creux ne valent pas ton museau que ton nez termine. Rose comme un bouton de sang, tes oreilles dont le dessin couronne fièrement ta mine. Pourquoi cette sérénité? Aurais-tu la clé des problèmes qui nous font, frissonnants et blêmes, passer le printemps et l'été? Devant la mort qui nous menace, chats et gens, ton flair, plus subtil que notre savoir, te dit-il? Où va la beauté qui s'efface? Où va la pensée? Où s'en vont les défuntes splendeurs charnelles? Chatte, détourne tes prunelles. J'y trouve trop de noir au fond. Excuse, aux arbres il faut un ciel clair, l'espace, le soleil et l'air, l'eau dans leur feuillage se mouille,
Il faut le calme en la forêt. La nuit, le vent tiède et discret rossignole pour qu'il gazouille. Il te faut, dans les soirs joyeux, le triomphe. Il te faut des yeux éblouis de ta beauté fière. Au chercheur d'idéal, il faut des âmes lui faisant là-haut une sympathique atmosphère. Mais quand mauvaise est la saison, l'arbre perd fleurs et frondaison. Son bois seul reste, noir et grêle. Et sur cet arbre dépouillé, l'oiseau, grelottant et mouillé, reste muet, tête sous l'aile. Ainsi ta splendeur, sur le fond, que les envieuses te font, perd son nonchaloir et sa grâce. Chez les nuls, qui ne voient qu'hier, le poète, étourdi et fier, rêvant l'art de demain, s'efface. Arbres, oiseaux, femmes, rêveurs, perdent dans les milieux railleurs, feuillage, chant, beauté, puissance. Dans le coin où tu te plais, regarde-moi, regarde-les, et tu comprendras mon silence. Plainte. Vrai sauvage égaré dans les villes de pierre. La clarté du gaz, je végète et je meurs. Mais vous vous y plaisez, et vos regards charmeurs m'attirent à la mort, parisienne fière. Je rêve de passer ma vie en quelques coins, sous les bois verts ou sur les monts aromatiques, en Orient, bien près du pôle, très loin, loin des journaux, de la cohue et des boutiques. Mais vous aimez la foule et les éclats de voix, le bal de l'opéra, le gaz et la réclame. Moi, j'oublie à vous voir, les rochers et les bois. Je me tue à vouloir me civiliser l'âme. Je m'ennuie à vous le dire si souvent. Je mourrai, papillon brûlé, si cela dure. Vous feriez bien pourtant, vos cheveux noirs au vent, un clair peignoir ruché, sur un fond de verdure. Lento. Je veux ensevelir au linceul de la rime ce souvenir, malaise immense qui m'opprime. Quand j'aurai fait ces vers, quand tous les auront lus, mon mal vulgarisé ne me poursuivra plus. Car ce mal est trop grand pour que seul je le garde. Aussi, j'ouvre mon âme à la foule criarde, assiéger le réduit de mes rêves défunts, et disperser ce qui lui reste de parfum. Piétiner le doux nid de soie et de fourrure, fonder l'or, arracher les pierres des parures, fausser les instruments, encrasser les lambris, et vendre l'encan ce que vous aurez pris. Pour que, si quelque soit l'obsession trop forte, m'y ramène, plus rien n'y parle de la morte. Pas un coin ne reste intime, indéfloré. Peut-être, seulement alors je guérirai. Avec des rythmes lents, j'endors ma rêverie, comme une mère fait de son enfant qui crie. Un jour, j'ai mis mon cœur dans sa petite main, et tous en fleurs mes chers espoirs du lendemain. L'amour paye si bien des trésors qu'on lui donne, et l'amoureuse était si frêle, si mignonne qu'on l'ait prise pour une enfant, trop tôt belle et que son innocence défend.
Mais elle m'a livré sa poitrine de femme, dont les soulèvements semblaient trahir une âme. Elle a baigné mes yeux des lueurs de ses yeux, et mes lèvres de ses baisers délicieux. Avec des rythmes doux, j'endors ma rêverie, comme une mère fait de son enfant qui crie. Mais il ne faut pas croire à l'âme des contours, à la pensée enclose en deux yeux de velours. Car un matin, j'ai vu que ma chère amoureuse cachait un grand désastre en sa poitrine creuse. J'ai vu que sa jeunesse était un faux dehors, que l'âme était usée et les doux rêves morts. J'ai senti la stupeur d'un possesseur avide qui trouve, en s'éveillant, sa maison nue et vide. J'ai cherché mes trésors, tous volés ou brisés, tous, jusqu'au souvenir de nos premiers baisers. Au jardin de l'espoir, l'âpre dévastatrice n'a rien laissé, voulant que rien n'y refleurisse. J'ai ramassé mon cœur, m'y rongé dans un coin, et je m'en suis allé, je ne sais où, bien loin. Avec des rythmes sourds, j'endors ma rêverie, comme une mère fait de son enfant qui crie. C'est fièrement, d'abord, que je m'en suis allé, pensant qu'au premier froid, je serais consolé. Simulant l'insouci, je marchais par les rues. Toutes, nous les avions ensemble parcourues. Je n'ai pas même osé fuir le mal dans les bois, que nous y sommes tant embrassés autrefois. Fermer les yeux, rêver, je n'avais pas dans l'âme un coin qui ne gardait l'odeur de cette femme. J'ai donc voulu, sentant s'effondrer ma raison, la revoir, sans souci de sa défloraison. Mais je n'ai plus trouvé personne dans sa forme. Alors le désespoir m'a pris, lourd, terne, énorme. Mais j'ai subi cela des mois, de bien longs mois, si fort qu'entreparler me fait trembler la voix. Maintenant c'est fini. Souvenir qui m'opprime, tu resteras glacé sous ton linceul de rime. Rancœur lasse, malgré sa folle trahison, n'est-elle pas encore la même? La fierté n'est plus de saison. Je l'aime. Je sais qu'elle reste, malgré d'impurs contacts, vierge éternelle, qu'aucun venin n'a pénétré en elle. Marbre trop charnel qui subit toute souillure, mais elle est brave, puisque la pluie, en une nuit, le lave. Même au temps des premiers regards, je la savais vaine et perverse. Mes larmes, en menaçant hasard, se bercent. Fermant les yeux, je me livrais à sa suavité malsaine, pensant bien que j'emporterais la peine. Mordu, mourant, d'avoir serré sur ma poitrine la panthère, j'en veux rester fier et saurais me taire. Ce mois d'avril, je veux bannir de mon cœur les lèvres moroses. Je veux orner son souvenir de rose. Et je reprends la liberté d'adorer sa grâce suprême. Tel que j'étais, je suis resté. Je l'aime.
diamants enfumés. Il est des diamants aussi rares lueurs que, pris par les voleurs ou perdus dans la rue, ils retournent toujours au roi leur possesseur. Et si je retrouvais ma chair disparue? Mais quelquefois, brisée à des marchands d'hiver, la pierre est revendue, à moins qu'un aspect rare ne la défende. En leurs couleurs, en leurs éclairs, ces débris trahiraient le destructeur barbare. Aussi, je n'ai plus peur. Diamant vaguement enfumé, mais unique en ta splendeur voilée, de te perdre, toujours vers moi, ton seul amant. Cher, tu reviendras des mains qui t'ont volé. Sonnait. Les saphirs durs et froids, voilés par la buée, de l'orgueilleuse chair ressemblent à ses yeux, d'où jaillissent de bleus rayons silencieux, inquiétants éclairs d'un soir chaud, sans nuée. Couvrant le front, comme au hasard distribué, la chevelure flotte en tourbillons soyeux. La bouche reste grave et sans mots, aimant mieux s'ouvrir un peu de sa fraîcheur infatuée. Cette bouche immuable et ses cheveux châtains, ses yeux, suivant dans l'air d'invisibles lutins, ont l'implacable attrait du masque de la fable. Mais non, car dans ses traits placides rien ne ment. Et parfois ce regard révèle, en un moment, la vérité suprême, absolue, ineffable. À une jeune fille, pourquoi, tout à coup, quand tu joues, ces airs émus et soucieux, qui te met cette fièvre aux yeux, ce rose marbré sur les joues? Ta vie était, jusqu'au moment où ces vagues langueurs t'ont prise, un ruisseau que frôlait la brise, un matinal gazouillement. Comme ta beauté se révèle au-dessus de toute beauté, comme ton cœur semble emporter vers une existence nouvelle. Comment de mystiques ardeurs tu laisses planer haut ton âme, comme tu te sens naître femme à ces printanières odeurs. Peut-être que la destinée te montre un glorieux chemin. Peut-être ta nerveuse main mènera la terre enchaînée. À coup sûr, tu ne seras pas épouse heureuse, douce mère. Aucun attachement vulgaire ne peut te retenir en bas. As-tu des influx de victoire dans tes beaux yeux clairs, pleins d'orgueil, comme dans son virginal coup d'œil, Jeanne d'Arc, de haute mémoire? Dois-tu fonder des ordres saints, être martyr ou prophétesse, ou bien écouter l'âcre ivresse du sang vif qui gonfle tes seins? Dois-tu, reine, bâtir des villes aux inoubliables splendeurs, et pour ces vagues airs boudeurs, faire trembler les foules viles? Va donc, tout ploiera sous tes pas, que tu sois la vierge idéale ou la courtisane fatale, si la mort ne t'arrête pas.
sur un éventail. J'écris ici ces vers pour que, le soir, songeant à tous les rêves bleus que font les demoiselles, vous laissiez sur vos yeux, placides lacs d'argent, tournoyer ma pensée et s'y mouiller les ailes. Peut-être, près de vous ici, se rengorgeant, quelque beau cavalier vous dit des choses telles qu'à votre indifférence, une fois dérogeant, vous laisseriez faiblir vos froideurs immortelles. Mais sur votre éventail, voici que par hasard, un certain distrait tombe votre regard, et vous lisez mes vers dont pâlit l'écriture. Ah, ne l'écoutez pas, celui qui veut ployer votre divinité froide aux soins du foyer, et faire de Diane une bourgeoise obscure. Vers amoureux, comme en un préau d'hôpital de fous, le monde anxieux s'empresse et s'agite autour de mes yeux, poursuivant au gîte le rêve que j'ai quand je pense à vous. Mais n'en pouvant plus, pourtant, je m'isole en mes souvenirs. Je ferme les yeux, je vous vois passer dans les lointains bleus, et j'entends le son de votre parole. Pour moi, je m'ennuie en ces temps railleurs. Je sais que la terre aussi vous obsède. Voulez-vous tenter, étant deux on s'aide, une évasion vers des cieux meilleurs? Supplication. Tes yeux, impassibles sondeurs d'une mer polaire idéale, s'éclairent parfois des splendeurs du rire, aurore boréale. Ta chevelure, en ses odeurs, fine et chaude qu'elle exhale, fait rêver au tigre rôdeur d'une clairière tropicale. Ton âme a ses aspects d'hiver, froideur sereine des hivers, douceur trompeuse de la fauve. Glacée de froid ou déchirée, à belles dents, moi, je mourrai, à moins que ton cœur ne me sauve. Possession. Puisque ma bouche a rencontré sa bouche, il faut me taire. Trêve aux mots creux. Je ne montrerai rien qui puisse trahir mon rêve. Il faut que je ne dise rien de l'odeur de sa chevelure, de son sourire aérien, des bravoures de son allure. Rien des yeux au regard troublant, persuasif, cabalistique. Rien des épaules, des bras blancs, aux effluves aromatiques. Je ne sais plus faire d'ailleurs une si savante analyse, possédée de rêves meilleurs, où ma raison se paralyse. Et je me sens comme emporté, épave en proie au jeu des vagues, par le vertige où m'ont jeté ses lèvres tièdes, ses yeux vagues. On se demandera d'où vient l'influx tout-puissant qui m'oppresse, mais personne n'en saura rien, que moi seul et l'enchanteresse.
Elle s'est endormie un soir, croisant ses bras souples et blancs sur sa poitrine frêle, et fermant pour toujours ses yeux clairs, déjà là, de regarder ce monde, exil trop lourd pour elle. Elle vivait de fleurs, de rêves, d'idéal, âme, incarnation de la ville éternelle, lentement étouffée et d'un semblable mal, la splendeur de Paris s'est éteinte avec elle. Et pendant que son corps attend pâle et glacé la résurrection de sa beauté charnelle, dans ce monde où, royale et douce, elle a passé, nous ne pouvons rester qu'en nous souvenant d'elle. Balade du dernier amour. Mes souvenirs sont si nombreux que ma raison n'y peut suffire. Pourtant je ne vis que par eux. Eux seuls me font pleurer et rire. Le présent est sanglant et noir. Dans l'avenir qu'ai-je à poursuivre? Calme frais des tombeaux, le soir, je me suis trop hâté de vivre. Amour heureux ou malheureux, lourd regret, satiété pire, yeux noirs veloutés, clairs yeux bleus, au regard qu'on ne peut pas dire, cheveux noyant le démêloir, couleur d'or, d'ébène ou de cuivre, j'ai voulu tout voir, tout avoir, je me suis trop hâté de vivre. Je suis là, plus d'amour, je veux vivre seul, pour moi seul d'écrire jusqu'à l'odeur de tes cheveux, jusqu'à l'éclair de ton sourire, dire ton royal nonchaloir, t'évoquer entière en un livre, pur et vrai comme ton miroir. Je me suis trop hâté de vivre. Ma chanson, vapeur d'encensoir, chair envolée, ira te suivre. En tes bras j'espérais pouvoir attendre l'heure qui délivre. Tu m'as pris mon tour. Au revoir. Je me suis trop hâté de vivre. Villégiature. C'est moi seul que je veux charmer en écrivant les rêves bienheureux que me dicte le vent, les souvenirs que j'ai des baisers de sa bouche, ses yeux, ciel troublé où le soleil se couche, les frissons que mon cou garde de ses bras blancs, de l'abandon royal qui me livrait ses flancs. Or que le vent discret fait chuchoter les chênes et que le soleil saoule aux clairières prochaines, vipères et lézards endormis dans le temps, couchés sur le sol sec, je pense au temps lointain. Je me dis que je vois encore le ciel, et quelle âme superbe, fleur de beauté, splendeur frêle, arrivée après moi, s'en est allée avant. Et j'écoute les chants tristes que dit le vent, la mouche désœuvrée, la fourmi hâtive, ne veulent pas qu'au bois l'on rêve et l'on écrive. Aussi les guêpes, les faucheux, les moucherons, je vais, le long des blés, cueillir des lisons à la suavité mystérieuse, amère, comme le souvenir d'une joie éphémère. Les champs aussi sont pleins d'insectes affairés, foule de gens de tous aspects, de tous degrés, noirs serruriers en bas, le grillon lime et grince, le frelon, ventru comme un riche de province, prend les petites fleurs entre ses membres courts. Les papillons s'en vont à leurs brèves amours, sous leur manteau de soie et d'or.
La libellule effleure l'herbe avec un dédain ridicule. C'est la ville. Et je pense à la ville, aux humains, aux fiers amis, au bal où je presse ses mains. Malgré que la bêtise et l'intrigue hâtive n'y souffrent pas non plus qu'on rêve et qu'on écrit.